Eesti Naise podcast Iga naine on lugu on järgmise episoodiga rännanud väga tarkade ja samas ka väga sportlikutele radadele ja seda tarkust ja suurt spordihuvi on esindamas üks naine, kelle nimi on Elli Valla ja tundub, et tema ees on absoluutselt kõik teed maailmas valla, kui võin olla selline veidikene luuleline, sest täna on ta doktori õppes, ta on füüsikas väga kõva käpp, samuti infotehnoloogia vallas väga kõva käpp, ta on teadlane ja samuti on teda saatnud terve elu sport, ja tants, võib ka öelda tantsusport. TalTech cheerleaderites on ta ise olnud põhikoosseisu liige, samuti ka treener ja nende castingute läbiviija ja tegija koos teiste treeneritega. Ja siis on ta jõudnud ühe, ma ütleks, kõige karmima spordiala juurde, mida naised võiksid harrastada. See on bikini fitness. Ja miks karm? Sellepärast, et sa võid ju seda musklit ükskõik kui palju treenida, aga see põhitreen inimene käib toidu laua taga ja külmkapi taga. Tere tulemast, Elli Valla! Vau, wow, no see oli kõige suurepärane. Sisse juhatus, aitäh sulle, ma isegi punastasin veidi, et suur-suur tänu kutsumast esiteks ja mul on väga hea meel siin olla. Ma ei oskagi midagi lisada, võtsid väga hästi kokku kõik, et nii on jah, et kahel rindel, et üks on siis sport ja teine on siis teadus ja... See nii on väga põnev olnud. No kui ma püüan nüüd kuulajatele kuidagi seda Elli Valla kehastust nii-öelda piltlikult nendeli praegu viia, ükskõik kui nad on mõned näiteks jooksurajal meid kuulevad, siis sa oled selline pisike, hästi nunnu, samas hästi arukas ja tasakaalukas, väga stiilsed prillid on ees, et ma saangi aru, et ta on ilmselt tulnud just TalTechist oma teadustööd tegemast. Et ja siis ma mõtlen, et kui võimas naine, mõtlen, et kust sa võtad selle aja, et teha kõike seda, mida sa täna teed. Alusta me sellest, et räägi mulle oma päevagraafik riburadapidi lahti, näiteks tänase päevagraafik. Okei. Okay. Jah, päevad on suhteliselt ühesugused, nii et võime tänasest päevast alustada, et kell kaheksa hommikul on mul trenn treeneriga ja see on suurepärane aeg minu jaoks, et eelmisel hooajal oli see keset päeva 15.30 ja natuke sõitis sisse, ehk siis selline hommikul alustad tööga, siis pead juba pidurdama enne trenni, on ju paar tundi ette, et valmistuma, siis pärast trenni on noh, tihti peale selline kõhuli lamamise soov, et lihtsalt taastumiseks. Nii et see kaheksa hommikune trenn mulle hästi sobib. Ja ma tegelikult ei ole hommiku inimene ja ma arvasin, et äkki mul noh, ei ole jõudu või noh, ei saa ennast üles, saab. Eriti kui sind on ootamas ikkagi treener, sul on partner ja sul on eesmärgid, siis saab üles ja saab, leiab ka selle jõu, et kõik need noh, vajalikud siis harjutused ära teha. Mis kell see äratus kell siis pinisem hakkab? Ma ütlen, ma ei ole hommiku inimene, 7. Ma riidest see lähen. Kuidas sa suudad üles ärgata? 7 ärkad ja 8 oled saalis treen, juba. No jah, et ma treenin Lasnamäel, HC Gymis, tüli ja saal soovitan ja ma varem elasin TTÜ kandis, kui ma seal saalis käisin ja see, noh, ütleme, marsruut oli küll väga, väga nagu ajakulukas ja ma mõtlesin, okei, okay, midagi peab muutuma, ma ei saa nii palju roolis olla, ma lihtsalt, noh, okay, ma võin audiobooke kuulata, podcaste kuulata ja nii, aga noh, mingil hetkel ma pean ikkagi tegema midagi, programmeerima, mis iganas kirjutama. Ja ma otsustasime, et jah, et kuna trenn on ikkagi oluline osa ja mul on seal omad eesmärgid, mida vajavad veel täitmist, siis me kolisime lähemale Pirittele. Ja, et, sa kolisid, muutsid oma elukohta jah. Selle pärast, et sa jõuaksid sinna ühte jah. Konkreetsesse Lasnamäe jõusaali. Jah, no ma muidu oleks ka jõudnud. Kas sa oled imelik või mis sul viga on? No, aga, kui aus olla Pirita väga ilus koht, kus elada ja ega see me elukvaliteeti nagu ei mõjutanud. Et, aga jah, et korteri pidime maha müüma ja ikkagi neid nagu elulisi muutusi sisse viima. Aga no, see ongi see prioriteet, et mis mul elus oluline on. Mul oli oluline see, et ma käin trennis treeneriga, sest ma tundsin, et see on kõige parema arenguga seni olnud. Ja noh, mul on doktoritöö ja teadustöö ja ma ei saa seda autoroolis nii palju teha. Ja kõik nagu minutid on väärtuslikud. Nii, kell 8 oled sa siis seal Lasnamäe HC Gymis, trennis. Poolteist tundi olen seal. Siis noh, kodus
on oluline süüa kohe pärast trenni. Mida sa sööd? Muidu lihas ei arene. Tead, mul on, kui on kiire, siis kaerahelbed viskan blenderisse täiesti toorelt. Siis proteiinipulber, taimne piim, kes mida eelistab, eks ole, ja jääd. Ja ma teen sellise shake'i, siis ma saan kohe nagu tööle asuda ja kui on juba nagu selline, noh, 12 tundi möödas, 2 tundi möödas, siis tuleb juba järgmine toidukord, noh, mis koosneb jälle süsivesikud, proteiin ja valk ja need on noh, erinevaid variante. Et selline hommikune smuuti mulle on aidanud kiiremalt nii-öelda töörutiini ennast sisse viies, muidu seal noh, võib-olla selle pudru ja keetmisega või muna isegi praadimisega, et ikka pead seal pliidi ääres seisma, sellega on nagu kiire nupule ja kõik. Et see on mul päris hea tööriist olnud hommikuti. Üsna väga siuke automaat piloodi peal sul ja. Juba enda jaoks mugavaks. Ja sellega on see hea, et kui mul on dieediperiood, eks ole, et siis ma noh, panen ühe koguse. Nüüd mul on massiperiood. Nüüd mul läheb 90 grammi kaerahelbeid. Nii, ehk siis toorelt, jah? Toorelt, jah. Aha, et 40 toppelt, grammi, jah, et, aga noh, dieedi ajal siis ma lihtsalt võtan vähemaks, et kõik nagu jääb samaks, lihtsalt nagu koguseid vähendan. Et sellised head standardroad on hea viis nagu selle toitumise jälgimiseks, et ei pea kogu aeg sisestama, ei pea nagu noh, mõtlema, et kas ja kui palju seal nagu võiks olla lihtsalt. Tiedi ajal on 50 grammi ja massiperiood on 90 grammi. Väga lihtne on ju. Mina kogu aeg ka siin proovin ka nüüd mitte dieeti pidada, aga tervislikumalt toituda ja just jälgin neid süsivesikuid, et neid natuke vähem oleks ja avastasin, et natuke proteiini on ka natuke liiga palju, et ma sõin liiga harva ja siis suure koguse. Et see alguses on nagu imelik, aga mingist hetkest hakkab silma järgi juba harjumus ja siis karbike on alati kaasas. Et käekott on vahetunud seljakotti asemele. Konsaga saapad on vahetunud tossudeks. Et, ja siis ma vaatan ka, et mul ei ole veel vana pulsi kell alla annud. Vaatan, 8000 sammud on tehtud. Jõusaalis on juba hommikul käidud. Vaatan, et selles mõttes on sellised pisikesed asjad, et ma saan aru, et sina profina teed ka selliseid, teed hästi lihtsaks enda jaoks kõik. Ja. Oh jah, et jah, proovin teha nagu võimalikult lihtsaks oma elu, et ei peaks igat toidukorda sisestama, aga samas vahel mulle tundub, et nagu stressi maandamiseks ja psühholoogiliselt on isegi lihtsam vahel sisestada toitu, ehk siis ma sõin kuskil väljas, ma googeldasin, mis see võiks kaloraaži mõttes olla. Ja sellise ühe, üks, kaks toidukorda nädalas, eriti massiperioodi ajal, et kui ma lasen need sisse, siis mul ei teki dieedi ajal sellist nagu, et ma pean seda saama või et ma olen poolteist aastat ainult ühte asja söönud. Et selles suhtes mulle meeldib see painlikkus ka ja see tekitab sellist võibolla tööd juurde, aga samas psühholoogiliselt ja vaimsele tervisele mõjub nagu minu puhul hästi. Inimesed on erinevad, mõned tahavad, et kõik oleks nagu grammi pealt. Minul on massiperioodil küll mõned road nagu sisse jäänud sellised, kus ma tahaks seda süüa praegu, ma söön. Mis see ajal mitte? Räägi sellest massiperioodist natukene, et mina ka päris täpselt pole aru saama. Ma saan aru, see on see, kus sa kogud muskleid. Räägi, mis on massiperiood? No jah, et selles mõttes selleks, et muskel areneks sa pead ikkagi andma talle toitaineid, eks ole, et noh, valku ja süsivesikuid selleks, et energiat oleks ja noh, rasva, et naiselikud funksioonid kõik toimiksid hästi ja noh, kui sa oled defitsiidis kogu aeg, mis tähendab seda, et sa kulutad rohkem kaloreid, kui sa tarbid, või tähendab vastupidi, jah. Ja, kui sa kulutad rohkem, kui tarvid. Ja, siis nagu, ja, välja läheb rohkem sisse. Siis on väga raske lihast arendada. Ja, sul noh, rasv põleb, eks ole, see on hea, et energiakulu tekib rasva arvelt ja nii, aga lihast niimoodi ei arenda. Aga teine siis pool on see profitsiit, eks ole, kui sa tarbid rohkem kaloreid, kui sa kulutad. Noh, siin on nagu erinevaid lähenemisi, et kui suur see profitsiit peaks olema, on ju, et siis peabki natuke mõõtma siit sealt ennast, et kui kõht kasvab kiiremini kui tuhar, siis võibolla see profitsiit on veidi liiga palju ja paar kaneeli saia võiks nagu vähem süüa ja võiks natuke jälgida, et oleks ikkagi puhtam. Aga kui kõht ei kasva kiiremini kui tuhar, siis lase samamoodi edasi. Ehk siis nagu kontrollitud profitsiit peab olema selleks, et lihas ikkagi areneks. Profitsiit on siis see, kui sul nagu on rohkem.
on kaloreid rohkem, kui, rohkem kui ja ära tarvid. Kulutad, just, on ju. Just. Ja defitsiit on siis see, kui sul oled, noh, seda, mida enamik meist püüab kogu aeg teha, aga tegelikult oleme sinna profitsiidi poole kaldu. Ja, ja sellist kalorite lugemist, ma tean, et mõned nagu ei salli üldse, mõned Uudne. On. aga ma soovitaks kõigile kord elus nagu mingi periood kas või läbi teha. Et ma oma ema peal ka testisin või noh, ta ütles, et ma tahaks alla võtta, et ma hakkan seda kapsasuppi sööma ja mõtlesin, noh, et mamps, vaatame üle korra, et mis sa siin sööd on. Ja nii, mis teil välja tuli siis? Absoluutselt, meil tuli nii põnevil asju välja, et ei, selles mõttes emale nagu suured kiitus, et ta võttis 7 kilo alla ja väga tubli naine, et ma ei taha üldse kuidagi maha teha, aga noh, ikka mingid harjumused, näiteks hommikul, kohv, koore ja 3 teelusika täie suhkruga. Ema on õpetaja, ta käib siis koolis, lapsed toovad siis mingi šokolaade, kellelgi on sünnipäev, siis kringlit, eks ole. Ja see ema tuliks rääkima mulle, et tead, ma vaatsin sellest MyFitness pällist, palju see kringlitükk või kalorid on. Issan, ma ei tahagi seda kuivand rosinatega käkki, et ma pigem söön mingid salatid. Et sa saad nagu lihtsalt mitte, et sa hakkad neid kartma, aga sa saad aru, et tegelikult ma ei tahagi seda, et ma lihtsalt söön mingi seltskonna pärast või igavusest või nii, et ja kui on veel selline kindel eesmärk, noh, mingit keha kuju muuta ja sa tead, et see on vastu näidistatud, siis sa saad nagu paremini reguleerida. Või noh, näiteks banaan, et ma söön banaani ja kõik on nagu okei. Okay, räige kaloripommi. Aga sa lihtsalt pead teadma, et see on ikkagi 150 kilokalorit, eks ole, et see ei ole lihtsalt, oh, puuvili ei anna midagi, annab küll. Et siis see tervislik toitumine, jah, see peaks olema nagu kooskõlas võibolla selle toitaväärtusega, et mis sa sealt saad ikkagi sellest kogusest. Et ma, noh, võtsimegi emalt need paar asja ära ja kaal hakkas langema. Ja ta ütles, et tal ei ole üldse raske enam registreerida seda kaloraaži ja nüüd ta enam ei registreeri seda, enam tunnetab, et okei, see annab mulle nii palju, see annab mulle nii palju, et nüüd ta nagu hoiab lihtsalt seda. Kas sa kasutad seda MyFitness-pälli või siis on, või teed pildi, või ta need erinevad, üks Soome app on ka, tegelikult ma ei tohiks nimes nimetada, aga olgu, või siis see See How You Eat on ju, et sealt vaatad, mida sa kasutad, kus sa paned kirja? MyFitness-pall on mul praegu, kunagi oli väga hea see Tai poolt tehtud nutridata, et see oli hästi täpne, et lihtsalt Eesti toitainatele orienteeritud, mul on kahju, et seda võibolla mingil kujul on, aga teda ei ole vist edasi arendatud ja seal mingid asjad on võibolla nagu iganenud, aga jah, MyFitness-pall, ma ei tea, see on seni mu eesmärke nagu kenasti toetanud. Aga kui me läheme nüüd sinu söömiste ja emasöömiste ja selliste jälgimiste peal sinu päeva juurde tagasi, et kui sa oled trennis ära käinud ja siis oma õige kaloraasiga sheiki pudru, puder sheiki sisse söönud või joonud, siis sa lähed tööle. Nii, aga vahepeal sa pead ennast ilusaks ka tegema ju. No peab ja ei pea, selles mõttes, et täna peale, ei peab ikka, ma ei seal kunagi ei tea, kes sisse astu. No nii, täpselt. Ei, aga meil on remote work on väga tere tulnud TalTechis, et eriti IT-valdkonnas, mis on nagu üks suuri plusse selle juures, et ma, mul on arvuti ja see ongi mu tööriist ja ma suhtlen ja programmeerin ja kirjutan artikleid, kõik on seal arvutis. Et tegelikult mul sellist nagu keemikutel, füüsikutel laborit ei olegi vaja. Meil on küll labor, kus on siis erinevad kaamerad, millega ma pärast täpsemalt rääkida, mis ma teen, aga et mõõdame siis, aga noh, tegelikult mul on kõik andmed juba olemas, me oleme kogunud neid ja kõik nagu on arvutis tehtav, nii et väga tihti olen seal samal treeniriietes kirjutanud. Siis juba üks küsimus, nii-öelda murekoht vähem, et ma pean püss välja nägema, sest kui ma su Instagrami vaatan, sa oled küll teinud selliseid väikeseid lühivideosid, noh, Reelsi, eestikene nimetus pidi olema lühivideo, et kus sa oled pannud, et missugune sa lava peal oled, need hästi klemmid, ja siis missugune sa trennis oled, et see kuidagi ilmestas nii ilusest ja mulle väga meeldib selline ehedus, et ma ise olen samamoodi, et kui kaameraid näos ei ole, siis mulle meeldib nüüd lohiseda. ja siis,
aga et ma mõtlesin, et issa kui kiftilt ta teeb, et tõesti, et sa ju igistad seal ja et mingit meiki sa ju ometi näkku eriti ei topi. Kaheksas, on ju. Ma ei saa aru nendest sorry tibidest, kes käivad trennis ja siis neil on aega veel pildistada terve aeg ennast ja filmida ja siis on suurem meik on näos ausõna kui mul, ma ei tea, lavale või mingi telesse minekuks nagu... Ma ei kujuta ette, mis mu treener teeks, kui ma seal vahepeal selfisid teeks. ja ma ausalt, et mul ei ole nagu, ma ei taha nüüd nagu kuidagi... Ma ei tea, ütle, mis sa arvad. Mul ei olegi nagu jõudu või jaksu, ma lihtsalt settide vahel lihtsalt istun ja vaatan põrandasse või lakke. Või olen sest sa oled nii surnud, on ju. Nagu, annad maksimumi välja, et kus see aeg tuleb. Võibolla pärast trenni vahel nagu hingad välja siis teed võibolla paar videot või nalja videot, aga trenni ajal me väga ja, ei jõua seda teha. Ja noh, meigiga ma olin ka kunagi selline, et oi, kuidas ma ikka lähen niimoodi ilma meigit ja meigite. Siia ma olin natuke, aga nüüd on see kuidagi see trenniga ja ei, vahet pole. Mul on oma eesmärk, ma tulin see trenni tegema. Mul on ükskõik, mis keegi arvab. Ja tegelikult ei arvata, kedagi koti, mis ma seal teen. Et igaüks tuleb oma asja tegema. Nii et... Aga see fitnessi teekond eriti ei ole olnud sinu jaoks lihtne. Et see on nõudnud väga palju vaimujõudu, vaimutreenimist ja ega tegelikult need tulemused, mis tulevad, lõpuks tulevadki siit, mis peas on nagu ära tehtud. Jaa. Et räägi sellest ka lähemalt, sa saad aru, mida ma küsin, et räägi kuulajatele ka sellest oma keerukusest. Oh, jaa, mul jäi vahele nüüd 2020 COVID-i tõttu ja noh, tegelikult võistlused toimusid, aga siis treening võimalused ei olnud nii head ja siis 2021 ma mõtlesin, et ei, ma tahan uuesti minna ja siis noh, ikkagi selle aasta ma treenisin, aga ja siis tundub võibolla, et nüüd poolteist aastat ja nagu kuidagi tuli ja tegi, tegelikult ma alustasin 2018, ehk siis ja olin, ma ei tea, finaali ei saanud mitu korda, Eestis kuskil nagu 9 tüdrukust, kus valitakse finaali, et tõesõnaga ma olen seal ikkagi põhjas ka olnud, et aga alguses ma kui, noh, tahtsingi kogemust saada ja paremasse vormi saada, õppida selle alakohta ja eks ma igakorraga nagu muutusingi paremaks, aga noh, mingil hetkel ikka on tagakuklas nagu laused või mõtted, et kuule, et äkki see ei ole ikkagi nagu sinu jaoks, et vaata, kui tublid teised on eriti need, kes tulevad esimesel aastal. Mõtle, sa teed juba poolteist aastat, sa oled juba kogenud nii öelda, ja sa ei ole enam algaja ja siis tuleb algaja ja noh, teeb sulle nagu niimoodi nina. Aga miks see nii on siis? Kuidas see nii läheb? No, ma ei tea, noh. Parem treener, geneetika, noh, mis iganes, eks ole, et parem sportlane, ega ma ei ütle, et mina nüüd kõik õigesti tegin, et eks sa nagu õpid, aga noh, eks sellised momentid panevad mõtlema, et mis nüüd siis. Ja ma mäletan seda hetke, kui ma see sama 2021 aastal otsusin, et ma tahan nüüd uuesti proovida, et hakkasin uuesti ehitama, ma võtsin ühendust, pole on läbi käinud Jaana Tederi nimi, et ta on hästi tubli sportlane, et ka Sergei all treenib ja kirjutasin talle, sest noh, mul oli siis vanust 33, mis on, ajal me hakkama arutama, 30 plus ja tema on minu selles mõttes eeskuju, et tema on 40 plus alustanud ja ta on väga kõrgele tippu jõudnud. Ehk siis see vanus, mulle meeldis see, et see ei ole mingisugune nagu näite või mingisugune takistus. Ma võtsin temaga ühendust ja maksime koos treenima ja treenisime. Päris tublisti arenesin ja ta aitas mind väga palju. Ja siis ta ütles, et kuule, lähme näitame Sergeile ka sind. Sest meil oli plaan, 2021 alustasime aasta alguses ja oli plaan sügisel lavale minna. Et Sergei on hea silm, ta on paljusid treeninud, et äkki ta nagu annab soovitus, et mida siis sügiseks nagu teha. Ja läksime sellises suvel, juulis, läksime Sergei juurde ja siis ta vaatas mind, et jah, siin on potentsiaali küll ja see oli siis, ma tuletan meelde, et 2018 ma alustasin ja see oli 2021, ma olin juba korduvalt laval käinud. Jah, ei, potentsiaali on küll ja, aga esimest hooaega, ja, et vormi järgi siis. Ja kui ta seda ütles, ma saan venekeelest aru, et kohe läks sisse kõrvast ja oli, et oota, mis mõtles esimest hooaega? Ma tahan praegu minna juba kuskile Arnold Classicule ja ma ei tea, MMile, et noh, kuidas ma lähen, kui treener, kes on väga palju see treeni, vaatab mulle peale, et jah, no potentsiaali on, noh, esimene hooaega vaata, et noh, vaata, kuidas läheb ja see oli väga raske. Ma mõtlesin, et mida ma teen valesti või kuidas ma peaksin arenema või mida ma peaks teistmoodi tegema. Ma olen kolmas aasta,
ma olen juba need Ameerika mäed nagu läbinud, et tahaks nüüd noh, juba kuskile jõuda ja ma istusin autos, Jaana natuke nagu, noh, helistas lootus, ütles, kuule, et... Nutsid või? No ikka natuke! et selles suhtes, noh, see oli nagu selline moment, et kas nüüd nagu panna pidurit või panna kaasi, aga ma ei olnud kindel, et mul on seda nagu jõudu kaasi vajutamiseks, sest ma olen juba päris palju annud. Jaanaga käisime kell 5 hommikul treenimas, sest see sobis meile nagu, noh, COVID-i tõttu ja kõik, et see sobis nagu meie, et noh, et ma olen nagu selliseid nagu endast, kuidas öelda, Ennast ületanud just, et korduvalt, et kindlasti on seal veel tasemeid, ma ei arvanud, et ma olen kõike teinud, aga noh, see on ka selline mõttekoht ka, sest see ei ole ju mu töö, see on mu hobi ja noh, see on selline nagu, ühesõnaga, momentalis ma istusin, panin natuke, jah, pisarad ära, siis sõitsin koduteele sinna Mustamäele TTÜ-s ja mul pikk sõit, oli aega mõelda. Ja siis on nii kohju! Ei noh, aus tagasi side, selles mõttes ma olen talle tänulik tagant järgi, et ei ole nii, oh no proovi vaata, ei noh, alga ja siis istusin ja mõtlesin, okei, okay, ma ei mäleta, mis muusikat ma siis kuulesin, aga just siis tuli ka mingi, et peab ikka edasi panema ja siis ma mõtlesin, oligi naljakas, et ma olin autoroolis, mõtlesin, ta välja, kas pidur või kaas ja mõtlesin, ei. Kaasi. Ja siis oligi nii, et ma sain Sergei tiimi, töötasta või ma võtan ja pidin käima siis päeval, noh, sellisel ebamugaval ajal, 5 korda nädalas, plus poseerimised nädalavahetustele nii. Ja ma ütlesin, ei huvita, et ma ikkagi tahan neid, noh, mitte ka medaleid, aga ma tahan tunda, mis tunne see on, et sa seisad, sa oled uhkema vormi üle ja kohtunikud näevad ka, et ot, tema tegi head tööd, anname talle, noh, tunnustust. Ja oi, ma sain seda kuhjaga. Kirjelda seda tunnet, kui sa said. Aga sul hakkasid mingi hetk ikkagi need kuldmedalid tulema. Nüüd on need terve need trobikond. Need on need erinevad nimetused nendel kõikidel. Ja siis on see, et siin on veel Bikini Fitnessi Masters 35+, on ju. Siis on MK kuld, see on maailma karika etapp siis on ju. Ja see on samas kategoorias. Just, see on kuld sul on ju, siis sul on maailma meistrivõistlustelt pronks medal, siis sul on Euroopa meistrikatelt on sul hõbemedal, Eesti karikas, et ma saan aru, Eestis on ka erinevad veel, Eesti karikavõistlustel said sa kulla, aga meistrivõistlustel Eestis said sa pronksi. Pronksi ja siis selles teises, seal on 2 kategooriat, sain hõbeda, jah. Vaat neid medaleid on sul nüüd nagu oma jagu on ju, noh, said mis tahtsid. Jah. Mis punnitad? Mis sa veel punnitad? See on su hobi. See on su hobi. Kus juures see MK, ma ei tea, kas sest rääkida. Räägi. See MK võit. Oi, ma ei tea, miks see nii emotsionaalne oli, sellepärast, et ma olin ju, see on siis 35+ kategooria, seal ei olnud väga palju võistlejaid, aga noh, ikkagi kõik tulid kohale, mina olen kohal ja see on ikkagi riikide vaheline, et natuke nagu selline uhke tunne, eks ole, et sinu riiki öeldakse viimasena, sest sa oled number 1, mis iganes kategooria ei ole. Mina ei arvanud, et ma nii emotsionaalseks muutun, kuna on olnud juba mingeid selliseid võiduelamusi ja selliseid ja mis mind nagu rajalt maha niitis oli see hümn, nagu kui Eesti hümni mängiti. Inimesed tulevad, seisavad püsti ja mina kuskilt, ma ei tea, Haatse Gymist midagi seal punnitasin. Lasname Haatse Gymist. Punnitas inimene mitu aastat ja siis vaadati talle veel enne otsa, öeldi, et noh, potentsiaali on, et esimest korda lähed lavale, olgu. Aga noh, see sama treener treeniski mind sinna ja ma ei tea, mulle hakkas nagu kuidagi tulema, aga sellel samal võistlusel ma nutsin veel ja veel hullemini, sest teises kategoorias ma ei saanud finaali. Ja ma ei tea, kas see on siis, noh, me üritame aru saada, sest vorm oli hea, kõik oli hea. Tead, päev on pikk, see mastersi kategooria on hommikul, see teine kategooria, kus on siis pikkuse järgi. Aha. Üks on nagu vanuse järgi, see on pikkuse. See on 1,72 m. Kuni 1,72 m ja vahel nad panevad kokku, aga see kord oli, ma olen 69 pikk, nii et see 69 oli minu kategooria. See selleks, aga ma ei tea, mis seal valesti läks, ma pigem süüdistan ennast, sest ma ei usu, et noh, keegi seal
olidki paremad minust järelikult. Aga lihtsalt see kukkumine, et ma arvasin, et ma olen top 3. Ma arvasin, et ma olen siin kuld nagu, come on, nagu Kui veidera. Ja, aga see on see sport ja noh, see on ikka vaata vorm tegelikult ka muutub, et kui see seal natuke nagu ei ole nii värske, võibolla läheb vesiseks natuke. Või noh, ma ei tea, et noh, või poseerimine, tead, ei jõua hoida. Ma pean ütlema, et kui keegi küsib, kas toitumine või trenn, kumb on raskem, ma ütlen, et poseerimine on kõige raskem. Nagu see hoidmine, selle lihase hoidmine ja see painutus ja kõik, see pead olema nii suur, võimas, samas hästi graatsiline ja painduv. Ja no see on nagu, come on. Mitte keegi pole selle mitte kunagi varem rääkinud, ma olen täiesti hämmingus näoga. Et uutele ka, kes hakkavad tegema ja toitumine loomulikult ja treening kava, ehk siis valige endale sobiv treenere kõik, aga poseerimist ärge jätke viimasele hetkele. Mina kui tantsija mõtlesin, kuulge, come on, nagu no. Sa teed kõik asjad ära, Anja, mis asja. Ja ma veel vaatasin, mis nad seal tegema pead. Kõnnid, siis lihtsalt seisad, pöörad, mõtlesin, kuulge, come easy. On. Nagu. Ilusad mingid glitter, bikiinid on seljas, Anja, konsakad jalas, Anja, no mis siis on, Anja. Nagu iga teisipäev, iga suve. Ja siis ma mäletan oma esimest võistlust, kus oli niimoodi, et kohtunik vaatasid mu treenerile otsa, mis toimub. Sa said nii kopa või? Ma olen esimene treener Legle Eller Nabi. Muidugi, noh, ma isegi ei olnud kopa, vaid ma olin nagu tantsija. Ma tulin ja keerutasin neile seal neid poose ja siis oli see, et oot, see nagu päris ei ole õige. Aha. Ja siis mu treener pärast nagu, noh, ütles, et kuigi ma sain kolmalda koha, siis see oli algajate võistlust pärinus. Aga jah, et see ei ole päris nii lihtne, et ühesõnaga jah, et võibolla poseerimises läks midagi nagu nihu, et ma ei suutnud ära hoida ja mis iganes, aga ühe päeva jooksul ma nutsin rõõmust, nagu tõesti, nagu issand, minu pärast mängiti hümni, ma ei suuda uskuda ja ma nutsin sellisest kaotusvalust, ma pole kunagi nutnud, sest vaata, sa juba ootad juba, noh, varem mul ei olnud neid ootuseid, varem oli see, läheb, kus läheb ja nii tore kogemus ja nii, nüüd on juba see, et noh, come on, nagu top 3 on kindel ja siis sulle öeldaks, sinu nime ei öelda või numbrit ei öelda, see on siis niimoodi, et te teete selle esimese vooru ära, siis lähete lava taha ja siis kohtunikud vaatavad, kes on siis top 6 ja siis nad ütlevad nimesid. Ja ma mäletan, mu treener tuli, et nii Elli, et siin nagu jalg ei olnud päris nagu õigesti, et sa pead seda jalga nagu väljapoole keerama ja sa pead nagu niimoodi ja natuke nagu see, et nüüd kui finaalis lähed, et sa pead neid asju parandama, siis ma nagu noogutsin ja samal ajal kuulasin neid nimesid või numbreid. Minul oli 58 ja see oli see nii ja finaal 56, 59, 60 ja ma samal ajal treener räägib mulle, mis ma peaks finaalis teistmoodi tegema, ma kuulsin, et 58 ei olnud. Siis ma vaatasin sellele meesterahvale otsa, kes siis neid numbreid luges, siis tuu otsutud, no, kehitas õlgu, et sorry. ma ütlesin, ei, kuidas nii. Ja vaata, see tuleb nagu hiljem, siis ma olin alguses tugev, ütlesin, aha, aitäh, noh, pole hullu. Mm-hmm. Kõndisin nagu oma koha juurde lõgas ja siis tuli. Ja see oli lihtsalt nagu selline situatsiooni mingi, noh, seda on raske edasi anda, aga mul oli siis kuldmedal kaelas, karikal, see väga suure karikal, üli äge karikas, suur karikas ja ma kõnnin hotelli poole ja ma nutan. Ja inimesed arvavad, ma ütlen, et see on nüüd, oh, good job, high five. Ma ütlen, high five. Ja siis tegelikult on mingi meika kuskil põse peale. Ma ei tea, mul läks see kuidagi nii hinge, et see kukkumine just võtta, et see oli valus. Aga ma mõtlesin, äge, sest nüüd on mul jälle nagu seda kütust, et edasi panna. Et muidu olekski nii, aah, no see on kõik nagu kuidagi lihtsalt. Et sina oled siis ka natuke sadomasohist, et kellele, et sa pead nagu, olgu ma ei saanud ja ma ei anna alla, et sa pead nagu, järelikult ma ei ole nagu ikkagi kõike saa, ei, no, ei olegi, ma ei arvanud seda kunagi, aga noh, vaata, kui ikkagi top 3 ja seal on esimene koht, siis mõtled küll, et noh, et mis need järgmised käigud on, aga seal ma sain ikka korraliku tõuke, et ei, tuleb ikka edasi pingutada ja mul eesmärk ongi nüüd 2024 aastaks, sest on aega vaja anda kehal, et ta taastuks ja areneks. 2024 kevadel plaanin siis uuesti hakata võistlema ja siis on eesmärk olla siis mastersi kategoorias no üks, number üks ja siis selles pikkuse kategoorias, kuna seal on nagu igast vanusest ja igast ja nii, siis seal top 3, et proovida sihtida või no top 6 nagu vähemalt, et sellist finaalist väljajäämist ma seda valu ma ei taha enam tunda. Sa oled väga, väga sihikindel ja samas ka väga enesekindel. Et, ja ma osalt on ka see, et sa peadki ennast programmeerima juba sinna sagedusele. Ja, et see on minu plaan.
ma olen top 3 ja olen top 1 ja võt nii on, on ja. No, sest et noh, kui sa lähed sükse vedelalt, noh, ma lähen niisama vaatama, kuidas see kord läheb, no siis on selge, mitte midagi sealt ei tule ka. On, eks ma olen vedelalt ka läinud, kui ei tea üldse, mida oodata, aga nüüd mul on mingi tunnetus käes, et see on võimalik, et... Et ikkagi, noh, kui sa oled ikkagi teine, kolmas, esimene tiitlivõistlustel, siis sa võiksid oodata seda esimest kohta järgmistel kordadel, eriti kui sa arened kogu aeg. Et kui ma seisaks paigal ja noh, teeks vahe, võtaks aasta nii-öelda vabaks täitsa ja siis prooviks uuesti, siis see ei pruugi nagu õnnestuda, aga kuna ma plaanin ikkagi ennast arendada, ma tean oma nõrkusi, ma tean, mida, kus ma pean juurde saama massi natuke. Ma arvan, et mind ennast huvitab praegu ja ma arvan, et kuulajad on ka palju mõtlevad, et sa oled 30 plus, lapsi ja. Sulle ei ole. Ei. Ja siis sa piitsutad ennast niimoodi, mingite medalite nimel on ja why, miks, miks sa teed seda või et miks sa ei taha nagu trennikotti vahetada mingi, ma ei tea, lapsekeru vastu või no saad aru on ja. Ja saan küsimust aru. No mul ei ole ainult see hobi on ja mul on siis doktorantuur, mis ka nagu noh, limiteerib mu aega laste saamiseks ja nii. Et... Lisaks on sul veel mitu ettevõtted ka? Jaa, me kus juures on ka põnev teema, et just asutasime kolleegiga ettevõtta, jaa. Et see on ka huvitav, seda saab ka rääkida. aga põhimõtteliselt jaa, et mul lihtsalt ei ole nagu, noh, mul on eesmärgid, projektid ja ma olen teinud oma valiku. Et hetkel on see oluline, kas ma pärast kahetsen, võib olla, aga ma ei saa ka seda kõike pausile praegu panna, sest ma tunnen, et see on ka ajakriitiline nii-öelda teekond. Ja noh, et miks ma seda fitnessi teen, et see on mul iga reede, kui on jalapäev, siis ma esitan endale seda küsimust, et oot, teili tuletame nüüd meelde, mille jaoks see vajalik oli. Aga mind teeb progress üliõnnelikuks. Ma nagu tunnen, et jah, tagasilöök on palju, aga samas, kui sa nendest üle saad, see tunne on kirjeldamatu. No rääkimata sellest, kui sa Eesti hümni mängitakse, no see on nagu kõik ununeb absoluutselt hetkega. Et see on lihtsalt minu valik. Ma tahan seal progresseeruda, ma tahan teadust teha, ma tahan äri asutada ja kahjuks sinna nagu vahele kuidagi praegu ei mahuks. No selles mõttes on see jällegi ka Eesti hümnist me räägime, et ilus oli ju kuulata, kui enda maa hümni mängitakse, aga jällegi ka mõtte koht selles osas, et kui juba on nii hea geneetiline baas pandud ja on sul see nii-öelda Eesti pass on taskus on ja siis miks mitte katsetada neid piire et, ja oma potentsiaali, milleks ma võimeline olen. Et mulle jäi kummitama üks päev, ma leidsin ühes videos, oli väga hästi öeldud, et ainus asi, mida sa raha eest osta ei saa, on su vorm. Sest et see nii on, seda sa pead lihtsalt treenima, see ei tule noh, et sa nagu sa ei saa seda feikida just. You just make it ja see kuidagi on hästi mind ennast ka kandma hakanud, et sa oled ise nagu kõndiv kehastus kõigest sellest, mida sa oled teinud ja sa oled ise looja et see on väga kift, mis sa endale naistele ütled, kes ennast üldse ei viitsi liigutada ja siis mida sa neile ütled, kes tahaks sama rada käia Alustame nendest, kes tahad sama rada käia. Olgu, tavai. No oletame, mina olen ka 33 praegu. Ma olen 34 ja hakkasin jõusaalis treeneriga treenima. No novembrist, no ütleme niimoodi, siuke 2 kuud olen niimoodi stabiilselt käinud, aga no kõigepealt on vaja kaalu langetada. No nii, oletame, ma tahan hakata treenima profina. Et nagu bikini fitnessi lava. No jah, ütleme ja, nii. Ei, see on huvitav eesmärk, sest ma olen nii palju õppinud selle teekonna jooksul, et kui ma oleks niisama enda jaoks teinud, siis võibolla ma ei oleks nii detailsusaste võibolla ei oleks nii tugev olnud, sest mul on vaja võita või mul on vaja lavale saada ja seal on siis nagu, okei, mis ma siis paremini pean tegema, okei, mis ta tema teeb, mis tema teeb, okei, et mida, mis minule mõjub, et kui niisama, noh, on vorm nagu on ju bikiinides ka nagu käib kah, on ju, siis see pole ei lähe nii sügavati. Nii et isegi bikiini fitnessi lavale jõudmine võiks isegi olla, noh, eesmärk oma, et. Aga no mind on aidanud ikkagi see, et ma olen leidnud treeneri, just see, mis sobib mulle, et kes on parajalt range, aga samas tahab sama asju, mis mina. Et meil on nagu, me oleme samal lainel. Et see on hästi oluline ja ta on alati olemas. Kui treeneriks ei ole võimalus käia
viis korda nädalas treeneriga treenimas, siis väga hea variant on partneriga treenida, et käia ikkagi kellegagi koos, võib-olla ka sarnase eesmärgiga või kellegagi, kes siin toetab ja aitab, sest noh, kui sa tahad natuke ennast nagu üle piiride viia, seal on üksi natuke raske, et seal peab olema keegi, kes toestab või aitab või annab sulle lisa selle korduse jaoks nagu energiat või lausa toetab. Et see on mind aidanud, aga põhimõtteliselt, kui sul on see, see on võib-olla klišeelik, aga ikkagi see eesmärk, et miks sa seda teed, et see on hoopis teine kui see, et ma niisama käisin trenni tegemas või jah, et, oh, et noh, täna võiks jõusaali minna, miks ma lähen, ma ei tea, lihtsalt niisama heas vormis olla, aga sa oled juba normaalne, aga ma olengi normaalne, aga kui see, noh, eesmärk on, okei, ma tahan olla tippvormis, ja seal on see miks ka taga, et siis ma ei tea, kuidagi seal ei ole enam küsimust, kas ma lähen trenni või ei lähe trenni. Et, oh, ei, muidugi ma lähen trenni. Et, ja see miks, ma siin ühega rääksin, et aga mina ei taha bikini fitnessi lavale minna. Noh, see ei ole minu ambitsioon ja see nagu mulle ei mõjuks. Siin okei, okay, või noh, me arutasime, mis võiks tema pool sobida. Ja temale väga, teda väga kõnetas see, et ta näiteks 6 kuu pärast on mingi photoshoot või mingi reis või noh, mis iganes, kus ta tahab nagu üli hea välja näha. On see siis mingi ma ei tea, mingi vanusega seotuvad, mingi juubel või midagi, et ta tahab nagu kuidagi jäädvustada seda, et ta suutis seda teha. Ja võib-olla rasketel hetkedel sul kangi all oled ja sa mõtled sellele pildile, et okei, okay, ma tahan seda, et siis võib aidata. Noh, need on ka muidugi kõik väga sellised võib-olla pealiskaudsed eesmärgid, aga noh, vorm ja kulturism on selline esteetika ja nagu noh, sa näitadki, mis on nagu võimalik, et kuidas see keha võib nagu areneda, kuidas seda keha kuju on võimalik muuta ja et minule see väga meeldib, et see noh, kus sündisid õunana, mis siis? Sa võid olla liivakell. Ma olen nõus. Ma olen ise olen selle teekonna läbi käinud, et vahepeal ma ei saanud üldse sporti teha, et siin mingid selja operatsioonid asjad olid mul ja et ma olen nagu tunnud seda, mida tähendab olla oma kehas vangis. Ja siis, kui see sult ära võtta, kas või see, et sa ei saa kõndida ja peadki õppima uuesti kõndima, et siis ma sain aru, kui väga mulle seda meeldib teha. Ja siis noh, ma jõudsingi nüüd alles 2,5 aastat hiljem sinna, kus ma sain jõusaali minna tagasi on ju, et see taastus on lihtsalt oli nii pikk, siis ma olen lihtsalt nii naudin, et jess, ma saan et see on nagu selline power, et mul on lihtsalt, et treener pani täna mulle, ma ei tea, veel 20 kilo juurde, siis ma olen nagu kohe uhke enda üle, et issa, ma jõudsin ja siis tõusid, oot, aga selge ei olegi valus. Wow. Et see on nagu see hea tunne, et võibolla ongi, et kui sul midagi ära võetakse, mis tundub sulle nagu nii elementaarne ja normaalne ja siis hakkad nagu kuidagi teistmoodi hindama, et see kaal kaaluks, see on nagu nii praegu on nagu on, et eks ta noh, ja jälle, vaata ka see, näiteks minul tekib see paljudel naistel ka, et võtad mingi eesmärgi, mina pean nagu toitumis selles mõttes jälgima, et kui juba 10 lisakilo on juures, seda alla saada on irmus raske, sest et sa pead tegelikult saama siuke 0,5 kilo kuni kilo nädalas, et liiga kiiresti ta ei tohi ju kukkuda. Ja siis tekib natuke see, et alguses tahad hästi tubli olla ja siis ma räägid piirangud, siis mingi hetk tekib see, et oi, nüüd ma õgin täiega, sest et mul on need piirangud olnud, et just niimoodi, et kuidas seda järjepidevust hoida, äkki sina oskad vastata, kuidas olla järjepidev? No, ma ütlengi, et üks asi, et kui sul tuligi see päev, või ei, ütlen, kui mitte päev, vaid tihti peale see on toidukord pikki läks. No, mõnel tuleb on ju, no, et kui ei ole seda eesmärki, et mul tiidi ajal ei tule seda, sest mul on see fookus on nii tugev, et ma ei saa nagu seal. Aga ma tean seda tunne, et kui sa üritad midagi jälgida ja siis kaneeli sai. Mul lemmikud, aga pole amusend mul ka. Et tuli see kaneeli sai ja isu, ma sõingi ära, et sellest ei tohiks nagu nüüd katkestada seda teekonda. Mm-hmm. Et ma ise endale ütlen, et iga järgmise toidu korraga on võimalik tagasi rajale saada. Isegi mitte päevaga, ma alustan esmaspäevast. Ei, järgmise toidu korraga.
Läks kaneeli sai, no pole hullu, on ju. Selleks, et mu seda südant nagu rahustada, ma vahel panen kirja isegi, et okei, see oli mingi 500 kalorit ilmselt. Ma panen tavaliselt selle Starbucksi järgi. Ma ei tea, nad on kuidagi standardsemad, et Starbucksi croissant on seal, Starbucksi donut, Starbucksi mingi kaneeli sai. Need on üsna süksed suured, ehk siis natuke nagu võibolla läheb ülegi. Ma vaatan, okei, 500 läks raisku, ütleme nii, aga ma ei ütle, et raiskust, ma nautisin seda. Ja nüüd ma siis natuke manageerin või siis ja isegi järgmisel päeval manageerin, sest lõpuks on see nädala kaloraaž, mis loeb. Et võibolla mõnel tekib see nagu luuseri tunne, et võt, no, ma olin nii tubli ja nüüd ma sõnud paganema röst oma kaneelisa jälle. Ma just tahtsin öelda, levieris on ka juba head. Ja, et pagan nagu, miks nad niimoodi tegid mulle. Et siis pole hullu. Pole üldse hullu, et järgmine toidukord on juba parem. Ma ei julge päris restosse minna üldse, sest et mul üks täiega meeldib üks saiake seal. Ma tegin suhkruvaba kuud, tegin ka nüüd jah. Isegi tegelikult rohkem pooltest kuud. Ja siis proovisin üks päev süüa Steviaga seda šokolaadi, kus on 85% kakao, mis tegelikult ei ole üldse midagi hullu. Ei, on ju. Ei, ma olen seda. Ja seda aru, mul hakkas nii paha. Mul hakkas nagu halb, mõtlesin, ma ei suhta seda süüa. Mõtlesin, okei, keti sembi. Kem hea märk. aga jah, see saiakese teema on sellest, ma saan aru, et kui ükskord nädalas juhtub, siis juhtub mitte midagi. Mitte midagi juhtub. Yes, naised, kaneeli, sai, on okei. On okei, aga juhtub siis, kui see on niimoodi, vaat nüüd kõik, nagu nüüd läks ja nüüd ma hakkangi sööma ja mul on mingid süümekad ja niimoodi, et siis läheb. Aga üks, noh, see on see sama, noh, 500, üks trenn ei tee ka kohe nagu tuharat prink, noh, nagu suureks on ja samamoodi üks kaneeli sai ei tee ka midagi. Kas skinny bitch on sinu lemmik jook? Viin veega? Või gin veega? Või oled sükke? Ja toonikuid on ka suhkruvabasid, need on head kalorivabad. Ma ei teagi, mis mu lemmik kokteil on. Mulle meeldib gin sour, sest sa oled munavalge. Ja juba jaa. Issand, kui jaa, ma tean, jaa. Gin sour. Kui meil on väga sarnane. Jaa, meil on sarnane. Kohva, kaneeli sai ja gin sour. Täpselt. Ja trein. On küll, jah. Kus juures ongi. Mulle tundub, et ma pean ka võistlema mina. Sobiks, sulle sobiks väga hästi. Eeldused on head. Ühesõnaga munavalgega gin sour. Ma isegi tean, kus seda head saab. Jaa, noh. Aga jood sa tihti? Ei. Ma seda võin nagu hea käsi südamel öelda. Ütleme, et punane vein on vahel toidu kõrvale mul olnud, aga viimasel ajal see natuke rikkus und ja siis ma mõtlesin, okei, see võib olla nagu ei ole ka hea. Aga noh, ütleme, kui ei ole hooaega, et noh, praegu näiteks ja on mingisugune koosviibimine ja see üks gin sour samamoodi, et ikkagi võin seda endale lubada. Ja ma ei põe selle pärast. Mis asja? Minul oli kursa pidu nüüd ja siis mina läksin sinna oma hakitud õunte ja porgandi ja selle orgaanilise ummusega ja siis tegin veel õhtusöök, oli ka veel karbiga kaasas, mul oli lõhe ära kaalutud seal brokkoli ja nendega sõin selle veel. Ja siis jõin vett. Et nagu, et ei pea nii hulluks minema või? Ei, no on hooajad. On hooajad, et kõik on selline seasonal, mulle meeldib, et praegu on selline nagu rahulikum taastumine, tugevad trennid, ehk siis sa pead hästi taastuma, sa pead palju sööma, sa pead palju magama. Ja mis mulle ei meeldinud, et kui ma jõin näiteks pokaal veini, ma ei maganud hästi, ma olen kõik, nagu see nagu praegu ei sobi mulle. Samas vahepeal on just selline, noh, antioksidante täis punane vein on ju, et tunned, et oh, lõõgastab ja võtab stressi vajamaks, et vahel ma luban. Noh, kui see on mingi, ma ei tea, ükskord kuus mingisugune gin sour, noh, ja mul oli lõbus õhtu, siis see võib ka taastada. Et ma lähtun oma selles mõttes sellest taastumisest, et ja taastumist näitab siis see, kui kuidas mul trennis jõud areneb. Et kas ma arenen trennis või ma, noh, või on mingi nädal niimoodi, et mul on kõik jõunäited on nagu maas, siis ma hakkan vaatama, kui mis ma siis valesti tegin ja nii. Mina tegin just, tellisin endale geenitestid, nimest ja nimeta, kus tellisin une oma ja sportlikkuse soorituse oma DNA omad, oled sa neid teinud kunagi? Ja võt, mina sain seal une vastused, sain juba teada. See on niimoodi, et pulkakesega võtad endal siit põse seest vaata ja siis saadad neile laborisse. Et tuligi välja, et mina olen siis, ei ole hommiku ega õhtu inimene, vaid ma olen see vahepealne. Ehk siis sobib mulle, et kui vaja kell viis ärgata, ma olen selleks võimeline
aga noh, ma pigem ei ärkaks ja kui on vaja hilja üleval olla, mis on ju laval ja käia ja nii, see on väga hea. Aga sportliku soorituse kohta tuli siis unetestist välja see, et, et ma võiks teha trenni 5-6 tundi peale ärkamist, siis ma mõtlesin täitsa lõpp. Et ma ärkan tavaliselt siuke 8-9 hommikul ja kui ma olen läinud nagu noh, inimeste lõuna ajal trenni noh, mingi ühest kuskil niimoodi 12, siis mul on, ma olen tunnud, et nagu kuule täitsa nagu mõnus ja täna olen kuidagi tugev, hommik mulle üldse ei sobi ja õhtuks ma olen võibolla juba veidi liiga väsinud, et ma soovitan sul teha see test ära. Ja ei, igasugune info, noh, mulle nagu info või data meeldib, et seda analüüsida. Aga ma vahel tunnen, et siis pulsi kell on veidi isegi mind nagu häirinud, et ütleb, et magasid halvasti, et siis täna ei tuleks trenni teha. Ja siis mis ma siis teen? Ütlen, et oh, sorry, et ma ei tule trenni. Ja siis ma lähen trenni selle mõttega, et oh, ma nüüd magasin halvasti ja võibolla see nagu mõjutav. Et ma olen nagu mõeldud, et kui ta praegu ütleks, et magasid hästi, kas see muudaks mu sooritust, et ma tean seda või ei tea. Et ma arvan, et kui on mingid korduvad sümptomid, korduvad nagu sellised nagu tunned, et keha annab nagu signaali, võt, noh, see ei sobi ja noh, sa saad aru, et, et korduvaid sümptomeid võiks arvesse võtta, aga noh, niimoodi hetkelisi, et ma täna magasin halvasti, et savi, ma olen ikka trenni. Elli, sa oled üsna haruldane nähtus Eestis. Meil on tegelikult väga suur osa naisi, me räägime naistest täna, rasvunud. Täitsa tõsiselt rasvunud ja ülekaalulised, need kimbutavad igasugused südame-veresoonkonna haigused, sellest tuleb ka depressioon, sellest tuleb ka ebakindlus kõik, et kuidas olla natukene rohkem nagu sinu moodi, natukene nagu väike Elli, et mingi üks väike asi, et kuidas saada natuke paremale sellisele rajale? Ma soovitakski oma... Esiteks toitumine üleval, sest tegelikult trenn võibolla ei teegi nagu, trenn on ka oluline, ma kohe räägin sellest ka, et mis trenni ma soovitaks, aga toitumine üle vaadata, et nad nagu mu ema, et ta oli ülekaaluline ja ta vaataski üle, et aga äkki mul ei ole vaja 3 teelusikkad, et suhkrut kohvi sisse iga päev ja koort, nüüd ta paneb mandlipiima. Mis on väikse suhkruga, aga samas on palju väiksema kaloraasiga. Ta jõi Tartu limonaadi ja nüüd ta joob reaalselt külma vett. Ja mina ei sundin teda seda tegema. Ma ütlesin, et joo nagu vahel Tartu limonaadi või võta nagu, noh, koola siiro koht on ka halbu, aga noh, lihtsalt, et kui kaalulangus on eesmärgiks, siis võibolla nagu üks kord, ma ei tea, kuus või ma ei tea, et võta see külm koola ja mis iganes. Et ühesõnaga, et need harjumused, mis ta nagu vähendas, lihtsalt siit sealt natukene, ta sõi ikka oma, oh, meil on selleks Kaukaasia verega, et tal on sellised nagu väga, väga rikkalikud toidulauad see jäi ja seda ta selle pealt ei pidanudki offerdama, vaid ongi need asjad, mida ta võibolla, millest ta väga palju ei hoolinud, aga lihtsalt ei teadnud. Et vaadake üle, et selge see, et kohe mingi on nüüd riis ja kana ja salat et, ja ainult vesi, et see on pole liiga ränk üleminek ja ei ole jätkusuutlik. Et leida selline jätkusuutlik asi, mis, tead, ma võin sellest loobuda. Mul ei ole see oluline. Et ma loobun sellest ja natuke ikkagi vähendada kaloraaži. Sest rasvumine, nagu ka rasvapõletamine, toimub profitsiidist. Rääkisime alguses. Kui sa sööd rohkem, kui sa kulutad, siis sa rasvud. Et minul ka paratamatult ma ei saa puhast lihasmassi arendada. Mul tuleb rasvakiht peale. Aga see, kuhu ta täpsemalt nagu tuleb, ma ei saa ka kontrollida, aga ma saan kontrollida, et ta liiga kiiresti ei tuleks. Et see kõhu piirkond ikkagi nagu noh, enam-vähem kasvaks samas tempos kui tuhar. et see ja minu arust on ala, või kuidas ala hinnatakse jalutamise nagu võimet või nagu, sest minu näiteks kardio on hooajal väga sageli ongi jalutamine, et sellised pikad ringid, sa saad kuulata midagi, noh, sa saad noh, ma ei tea, kuidas teistel ajaga on, aga sa saab ka lapsevankriga teha. Et siin kohal ei ole vabandust minu arust. Ja ka siis, kui on mingi mis iganes põlvevigastus või mingi seljavigastus, tegelikult jalutada sa saad, on ju. Sa pead lihtsalt pikema ringi tegema ja kui sa jooksed 30 minutit, see ei ole sama, kui sa nagu, noh, võibolla poolteist tundi, see on 2 tundi või noh, kas või tunnike, et seda sisse panna. Ja siis tekibki see, et sa natuke vähendad kaloreid mingi suvalise, mingi 3 teelusikadeid suhkrut ja magusa joogi pealt ja natuke suurendad aktiivsust. Ja see peakski seda profitsiiti natuke vähemaks tõmbama ja ma arvan, et see juba annaks. Super. Ja seal on see moment, et
kui sa näed progressi, oi, see hakkab sind toitma. Oh, jaa. Oi, see hakkab sind toitma. Nagu sa ütlesid ka, et noh, seal tekibki see suletud ring, et sa näed, vaatad peeglisse, et ma ei taha nagu selline olla. Uh-huh. Samas ma ei viitsi hakata mingi 5 korda nädalas jõusaalis käima, nagu see lollak selli, et ma tahaks nagu rahulikult elu elada oma veini juua. Jaa, selles mõttes piisab ka täiesti 2-3 korda nädalas. No, alguses rahulikult, aga võtta endale see eratreener. Mina alati ütlen, võtta eratreener, kas või 1-2 korda, mm-hmm. ta näitab sulle need harjutused ära. Mm-hmm. Maksa see 50 eurot kord, mis see tavaliselt, ma ei tea, kuidas see profidel on võibolla teised hinnad, mm-hmm. aga on 50 eurot, maksa ära ja ta näitab ette, sa tead, mis sa seal tegema pead. Mm-hmm. Ei vihu nagu, pole mõtet trenasööri peal, kõige naljakam on need treenijad, kes rühivadki seal nende tegelikult soojendusaparaatide mm-hmm. peal terve treeni, mis on ka okei, sa teed vahepeal aeroobset, aga nagu noh, sa näed, et nagu noh, Tänapäeval need rühmatrennid, näiteks, mis mina teeks, ma mõtlesin, et hoida nagu vormi. Nee. Ja, et jõusaal on hea, aga tegelikult näiteks, kui meil on ülakeha trennis, ma kulub väga vähe kaloreid seal. Et noh, oleneb trennist, aga näiteks nüüd praegu meil on jõutrennid. Ma teen vahepeal lihtsalt 4 korda, lihtsalt jõu peale. Ja noh, see on väga raske, aga samas ta ei ole nii... Intensiivne just. Et siis nagu sellised, kus on nagu ringtrennid ja sul on nagu kulub rohkem kaloreid, sa teed terve keha võibolla läbi või on ülakeha ringtrenni, alakeha, et seda me teeme näiteks siis, kui meil hooaeg käib, siis me enam ei kasvata lihast, me säilitame lihast ja tahame rohkem kaloreid põletada, sest tahame defitsiiti. Ehk siis meil tuleb kardio lisaks, mis ongi sinna jalutamine, rahulikult põlvi säästav, kas ma ei tea, ujumine, jalutamine, rattasõit, jooksmist väga. Mina näiteks ei saa teha, ma lakud põlved valutama, mm-hmm. siis mul on raske kükki teha. Nii. Ja siis lisaks, kui sul on need ringtrennid, see tõstab jälle su kalori ja seda kulu. Ja siis rasv põleb kiiremini samas sa säilitad lihast, sest sa teed nagu samal ajal ikkagi mingeid jõuharjutusi ka. Nii et kui jalutamine on juba selline platoo on saavutatud, et kaal enam alla ei liigu, toitumine on nagu ka üle vaadatud, siis äkki saab jah 2-3 korda nädalas mm-hmm. kuskile ringtrennidesse ennast kirja panna ja ma usun, et see annaks küll suurepärase tulemuse. No annab juba nagu siukse tulemuse, et sa saad nagu rannakeha 2023 võibolla olla, jõuab veel või? Absoluutselt. Jõuab eks? Muidugi. Praegu, kui meil juulis rasva tahad Pärnus. On, selles mõttes võibolla see oleneb geenidest, aga minul on alati olnud, noh, see dieet on nagu palju kiirem kui see kasvatamisperiood. Sest see lihas ikkagi vajab, noh, võibolla, kes me nimi tahagi lihast, aga see vajab nagu rohkem aega ja tööd, kui see rasva põletamine. Mm. Mis see defitsiit? See on kökimöki. Kökimöki. Kuulsite naised või? Rasvapõletus on kökimöki, ütleb meile siin kuldmedalist ja hõbemedalist ja pronksmedalist Elli Valla. Kaloridefitsiit. Defitsiit. Meil on nii põnev see vestus olnud, mind ennast väga huvitavad kõik sellised treeningute ja toitumisega tegutsevad inimesed ja sa oled nagu teed seal lihast ja luust siin ja päris inimene. Ma ise muidu, disclaimer, ma ise treener ei ole, ma kõike ei tea, ma saan ainult enda kogemusest rääkida ja seda, mida ma olen kõrval sportlastelt kuulnud ja targematel treener. Aga nagu holy grail on kaloridefitsiit ja profitsiit, kui sa tahad oma keha kuju muuta rasva arvelt. Eks siis, kui ma tahan, et mu pepu lihas oleks suurem? Siis sööd, sa pead sööma. Sööma, Ja siis tegema selles mõttes, mis ma ka veel õppisin, mitte ainult ühes suunas harjutusi, mis ainult seda võibolla alumist tuhara lihas teeb. Et meil on kolm vist on üleval, siis on... Ja siis on seal mingi väike ka, mm-hmm. ehk siis nagu erinevaid suundi tagumikust ja sa pead hästi, mida mina praegu teen, et minul ongi eesmärk, hea, et sa ütlesid, et minul on eesmärk tuharat nagu paremaks saada. Mm-hmm. Ja mis me teeme on see, et ma pean hästi tundma, et see läheb tuharas, sest mul jalad arenevad päris hästi, aga järelikult ma teengi rohkem jalgadest, et ma nagu peas, et saaks selle kangi üles, ma tõmban jalgadest, aga ma pean ikkagi tunnetama, et milline nurk mulle kõige paremini sobib, et ma noh, tõuseks nagu tuharast. Ja siin on tuharal mitu osa, nii et ei tohiks unustada. No selleks ongi treener, kes mm-hmm. teab anatoomiat hästi, ütleb nii. Sul on näiteks see osa puudu, et hakkame seda rohkem üles tegema. Aga jah, sööma peab, sest lihas ei arene, kui sa oled defitsiidis. Et siin ongi nagu olenevad eesmärgist, aga kui me räägime rasvumisest ja nagu üle kaalust, siis enne võiks alla võtta, kui sa hakkad üldse lihast kasvatama. On niipidi, jah. No jah, sest sul liigesed lihtsalt nagu, kui sa hakkad, noh, liigesed võiksid olla nagu, noh, tervemad, mm-hmm. et ongi selline jalutamine, kaloridefitsiit, tuleb mingisugune 5-6 kilo alla, siis võib
saali minna ja rügada seal edasi. See oleks nagu võibolla minu soovitus, aga ütlen, ma ei ole treener. Ja seda 5-6 kilo jõuab meil iga üks siin veel rannakehaks saamiseks. Ma kohe teen üks üleskutse rannakeha 2023. Me teeme koos ühe jõusaali treeningu. Miks mitte koos Elli Vallaga? See oleks jube lahe, kus juures. Photoshoot, võtlenki, et paneme endale photoshooti 2023 juulis. Ma tulen kaameraga. Teate, mis väe naised, nüüd teeme niimoodi. Võt nüüd kontrollingi, kes on selle episoodi lõpuni kuulnud, siis see kirjutab mulle Instagrammi, et jah, soovin photoshoot rannakeha 2023 ja siis ma kogun need nimed kokku ja me organiseerime ära. Ma arvan, Delfi aitab meil selle photoshooti ära organida ja siis Elli tuleb ka sinna. Teeme enne, ühesõnaga, me teeme selle asja ära. Me teeme enne ja pärast. Enne on üli hea on enne pilte teha ja öeldagi, et see on mu enne. Mis iganes see pärast on, aga see on mu enne. Ja paari kuu pärast siis näeme. Suurepärane, Elli, aitäh sulle. Esiteks aitäh sulle, et sa nagu Eesti naistel, kuigi sa oled segaveri, aga et sa ikkagi Eesti naiste päriselt ka lippu kõrgel hoiad ja et sa jaksad ja ei ole alla annud mitte kunagi oma nii-öelda võitude saavutamiseks. Ma arvan, et sa ise sisimas kasvad iga oma võiduga veel rohkem ja kasvab ka sinu medalite hulk. Aga tõesti õnnelik, et sa meil olemas oled, et on kellest inspireeruda ja on kellest eeskuju võtta, et selline naine on Elli Valla. Suur tänu sulle, Keiti, veel kord kutsumast.